Dua ilmé. Ilmé pertama, ilmé nyang wajéb itu'oh lé rata manusia. Ha, wajéb tu'oh nyang geupeugah lé ulama ilmu fardhu ain. Na saboh macam ilmé teuk, ilmé tergantung profesi, tergantung status. Nyan pih beuna ilmé Islam, beuna ilmé agama nyan. Hal nyang paleng umum, hal nyang paleng umum mandum manusia, karena setiap manusia udeb lam donya nyoe butuh keubutuhan hidup, mandum bergerak dalam bidang untuk mencari keubutuhan udeb. Nah. Tanyoe biasa keu ureuëng cari makan, cari macam-macam. Mandum-mandum peureulée keu raseuki. Arti jih butuh keubutuhan udeb, nyoe ipeunan lawét nyoe keu ekonomi. Butuh modal lam keuhidupan. Allah lam Al-Quran neupeuingat, "Hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, bék sampai gata lalai." Ha. Gara-gara meurusan ngon rumoh tangga, meurusan ngon aneuëk, gara-gara meurusan ngon harta, sehingga tuwoe keu Allah. Nyan meunyoe lagée nyan, khasira khusrana mubina, rugoe jeulaih-jeulaih. Bak saboh saat meunyeusal apabila salah di dalam mengelola harta, salah mengelola sumber kehidupan. Maka manusia untuk selamat, pertama, peusukses ilmé, nyang keudua, peusukses akhlak, nyang keulhée, peusukses faktor pendukung lam kehidupan. Maka peureulée ilmé. Lam Islam nyoe wajéb beuna ilmé mita raseuki. Keu ilmé beumeurumpok raseuki. Ilmé peubeutôi cara mita raseuki. Meunyoe ilmé mita raseuki, nyan jangankan geutanyoe manusia, binatang pih tu'oh mita raseuki. Dum mita raseuki. Tapi untuk manusia, hase mita raseuki lagée binatang. Lagée ceurapée manok gob pih manok jih, lumpu watée jih, nyoe hase. Jih sabab hana peue, jih hana dosa jih. Hana nuraka, hana haleue hareuem keu jih. Tapi bak geutanyoe manusia, na ilmé haleue hareuem. Bak tamita raseuki, nyan hinan meurumpok nuraka nyan bék. Tapi mita ilmé, bak tamita raseuki beumeurumpok syeuruga. Nyan mita ilmé. Ha. Maka hinan ilmé haleue hareuem beuna. Ilmé teuntang nyang keubaikan-keubaikan nyang beupahla bak mita raseuki nyan beuna. Sehingga menjadi sumber keuntungan. Na ureuëng geutamong harta karena pahla ngon harta, amal harta. Na ureuëng geutamong syeuruga karena pahla amal bak harta. Na ureuëng tamong syeuruga karena amal ngon teunaga. Nah. Jadi dalam segala profesi butuh ilmu. Cuman han mungkin lah tabahai ilmu teuntang haleue hareuem harta, keubaikan-keubaikan harta, rugoe-rugoe harta. Lheueh nyan tabahai lom teuntang peue laén lam sigoe duek nyan hana mungkin. Ha. Meunyoe meurunoe seumbahyang, mungkin lôn kira nyan ka seuleusai. Kadang nyang seuleusai, nyang gohlom-gohlom cit. Tapi uroe nyoe ilmu agama teuntang keuhidupan nyoe nyang jareueng meurunoe. Ha. Akhé jih, na tamong nuraka kan gara-gara hana seumayang. Gara-gara dosa bak mita rezeki. Seumayang na. Gara-gara salah jih penyebab jih. Maka bak malam nyoe, nyoe tabeuet teuntang ileumèe nyang meunyangkot teuntang mal, harta. Supaya harta nyan menjadi sumber kebahagiaan dan keberuntungan, bèk sumber penyesalan dan penderitaan abadi. Ha, maka bab nyan, teuh sisi-sisi baik harta nyan, supaya tatafungsikan, teuh sisi-sisi buruk jih. Ha. Nyan tabeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Geupeugah lé Imam Al-Ghazali teuntang faedah-faedah harta, manfaat harta. Ha, jadi persoalan tanyoe mandum nyoe. Di tanyoe rezeki saja lah ulèe tu. Ya kan? Peue manfaat, peue rugoe jih. Nyan meuta ukur droe teuh. Peue le rugoe, peue le lebai deh. Sabab nyang rugoe keu gob droe teuh. Muphom. Faedah harta memang na faedah keupeuntengan donya. Ha, manfaat untuk donya. Nyoe nyan hana payah bahai. Peue tabahai? Sikit ka muphom. Peue manfaat harta untuk lam kehidupan dunia. Ha. Meunyoe hana muphom, han paké prang gara-gara ata nyan. Ya kan? Sedang itu peue penting that. Ha, sehingga mupaké, ha, manok pih meunan jimeuleuet gara-gara bai mita breueh. Ceu manok, teutatip breueh jimeuleuet. Itu pun penting breueh. Ha. Cuman untuk manfaat keu agama, manfaat u akhirat teuh, nyang untuk selama-lamanya, nyoe harta nyoe na lhèe macam manfaat jih. Nyoe tatu'oh manfaatkan keunan beuruntung. Ha, ngon harta nyan. Jadi harta nyan takheun brok pih han jeuet, takheun gèt pih han jeuet. Meunyoe beurakibat keu brok, nyan harta nyan racôn. Meunyoe beurakibat keu gèt, harta nyan manfaat jeuet keu ubat jih. Tergantung cara pakai jih. Ya. Tergantung ureueng pakai jih. Meunyoe paih ureueng pakai, beuruntung. Meunyoe salah bak pakai, rugoe. Gara-gara harta. Peue faedah ilèe harta pertama? Nyoe na lhèe macam. Yang pertama, ayyunfiqahu ala nafsi. Ha, pertama, manfaat untuk pribadi. Manfaat harta nyan, yaitu jeuet kepentingan pribadi. Ada yang butuh makan, butuh minum, butuh fasilitas untuk kebutuhan udép. Ha. Itu ada untuk kepentingan pribadi, ada kala pakai nyan untuk ibadah. Ha, untuk ibadah tu. Hai tapajoh makanan, mangat na teunaga. Meunyoe sakét, na ngon tamong ubat, mangat ék tabuet ibadat. Ha. Nyan laba. Meunyoe keunan niet tamita harta, bak tamita mantong ka na pahala. Gohlom meurumpok. Harta hana meurumpok, pahala ka na. Meunyoe nyan niet teuh. Keujeuet ureueng meuiman nyan hana rugoe. Hana ukoran rugoe. Peue na bak mita nyan, hana yôh na jih. Nyang penting pahala akhirat. Karena niat baik. Atau tapakai untuk pendukung ibadah. Fasilitas untuk mendukung ibadah. Ha, hai meunyoe langsong untuk ibadah, kita pakai. Tabloe lukôm, tabloe ija seumayang, tabloe musala. Ha, atau untuk dukungan ibadah. Nyoe dukungan ibadah. Lagèe pajoh makanan. Meunyoe sakét, pajoh ubat, keupeue pajoh makanan, mangat sehat, mangat ék lôn peubuet ibadah, lôn mita syeuruga. Baik tanyoe meunyoe teuti, inan hai tateumiké teupeu hana seumangat ibadah. Hana teunaga teuh. Hai tanyoe sui, bu pane teuma. Ha, Jadi mangat sehat, mangat ék peubuet ibadah. Minum, nyan cit pakaian. Kemudian tempat tinggai. Hai tempat tinggai, tempat tabeulindong. Sabab geutanyoe meunyoe hana tempat istirahat, keu hana teunaga cit. Ha, lam peureudeh sikét taéh sabe, ya. Padahai na, idui kakak jamoe di na keunong peunyakét. Ha, meunan cit, ha, ureuëng beukeuluwarga, meunikah nyan na pahala cit, kareuna nyan sunnah Nabi, nyan niet teuh. Ha. Lheueh nyan nafakah, keuwajiban nafakah bri keu keuluwarga, nyan keupeuntengan pribadi, kareuna keuwajiban pribadi. Meunyoe hana tabi nyang wajéb, dosa. Watée tabi kareuna Allah, nyan na pahala. Nyan bi nafakah meunyoe kareuna Allah keu keuluwarga, nyan meupahala, ya. Pahala bak Allah apabila tapeubuet kareuna Allah. Pakon neumita nafakah neupuwoe keuluwarga, neupeuwajéb lé Allah. Allah yue. Meunyoe kon geuyue lé Allah, bah meunan ni keudeh, alah geuyue lé Allah. Nyan na pahala teuh. Ha, meunan cit berbuat baik keu keuluwarga kareuna Allah, mandum pahala. Ha. Jadi, apabila geutanyoe meunyoe hana fasilitas, hana harta, kadang-kadang han tateumé mita rezeki, han tateumé ibadah. Gadoh tamita rezeki keudroe teuh. Hanya ureuëng deuk, pikeran kan keubu saja-saja, pajan khusyuk keu ibadah. Meunan cit lagée tapakat ureuëng, teungku jak taseumayang duha. Igat nyan di rumoh kai wasiet limong macam, macam-macam kalau meunan. Iban taseumayang duha. Ya kan? Gagak mita tanyai leh. Nyoe peugah fadilah, nyoe fadilah jih. Jeuet tapeugah fadilah nyan bak ureuëng nyang ka kosong pikeran. Tapi ideh baleueh geuteubiet i rumoh. Abui, sira tan i rumoh. Campli hana, bawang hana, breueh tan. Na meulimong macam. Langkeh péng meulimong tan. Jangankan keu meulimong, meukeucampli keu lôn na. Dot trok ureuëng jak taseumbahyang duha, tapeugah nyoe pahala duha. Beutôi teungku, tapi ilôn kon nyan, nyoe hanjeuet lôn woe rumoh lôn, wasiet limong boh. Saboh keu lôn na. Meunyoe kana tanyan kheun, ék tadeungoe mata jih. Ya kan? Kan? Nyang meunan-meunan. Nyan contoh kheun hinan mantong, meunan lah gambaran-gambaran jih. Nah. Nyan untuk kepentingan pribadi. Artinya sesuatu yang han mungkin talakukan buet kebaikan tanpa jih, tanpa harta. Nyan manfaat harta. Ha, nyan yang pertama. Tetapi yang untuk meuseunang-seunang nyan hana manfaat. Ha. Meuseu makanan keu mita mangat, nyan hana manfaat u akhirat, manfaat keu donya mantong. Meunyoe haleue pih lom. Untuk keu makanan beugöt mangat, beupaih, nyan keu manfaat akhirat nyan. Nyang manfaat akhirat keu na teunaga. Ha, na teunaga. Boh ubi nyang taruboh taculok laju hana mangat, pi teunaga na. Pakon untuk ibadah, nyan na pahala. Tapi meunyoe tamah keu mangat untuk selera nyan, keu tanaom keu berlezat-lezat, nyan ka hana pahala u akhirat. Ha. Jadi, pajoh makanan mita teunaga untuk peubuet ibadat na pahala. Pajoh makanan mita mangat, hana pahala. Mana jeuet mita mangat? Jeuet, asai beuhaleue. Ha, jeuet. Tapi meunyoe abéh umu bak mita-mita mangat, tuwoe keu ibadat. Ya kan? Leubeh watée bak tamita mangat, ya. Hana leubeh watée. Watée pakat pat daya pajoh ubu. Hinan na baru hana mangat. Nyang na mangat pat isigli deh. Tagaih moto, tagaih honda, keudeh u Sigli. Dek na habéh watée teumpat tajak. Ya kan? Dek na habéh watée bak tawoe. Meunyoe taseumayang sunat, ka padum reutôh rakaat ka. Tok bak mita makanan mangat bek ôk, hana jadeh seumayang sunat. Tarekat-tarekat habéh. Na cok tarekat seulaweuet, tarekat nyoe hantom habéh, gadôh mita-mita mangat keudroe teuh. Habéh watée. Memang dosa hana, tapi hana meurumpok laba ibadat. Ha. Jadi, nyang jeuet keu faedah jih apabila faktor untuk mendukung ibadah. Nyan nyang pertama. Ha, manfaat harta. Nyang beuruntung keu di akhirat. Gara-gara jih le pahala amal akhirat. Nyang keudua, ma yusrifu ilan nas. Ha. Faedah harta nyang keudua, di saat tamanfaatkan untuk nyang laén, orang laén. Harta na bak jaroe geutanyoe untuk ureuëng laén, untuk beramal kebaikan. Ha, tapakék jih kon keu pribadi, tapi keu ureuëng laén. Nah. Harta nyang bermanfaat nyang kon keu pribadi, na peuet macam. Ha, na peuet macam cara manfaat jih. Peue-peue peuet macam nyan? Peurtama, seudeukah. Peue makna seudeukah? Seudeukah membantu ureuëng nyang meuhajat. Kon bantu ureuëng kaya, kon jok keu ureuëng kaya. Geuhnyan peue hajat, hajat makanan, tabantu makanan. Meuhajat pakaian, beutôi-beutôi hajat, tabantu. Ha, tujoh ureuëng beutôi ureuëng gasien, ureuëng fakir, beutôi keu hajat geuh. Kon tabantu untuk keu meuseunang-seunang, untuk keubutuhan. Ha, kon keinginan, kon sekedar keinginan, tapi beutôi-beutôi dalam nilai butuh, keubutuhan. Oh, na ureuëng gasien, hana teumpat geutagueng bu, tabloe beulangöng lé tanyoe, nyan hajat. Hana peue geupajoh, keudè keu makanan pokok, tabantu, nyan hajat. Ha, nyan seudeukah. Nyang keudua, muruah. Harta tapakék untuk menjaga harga diri. Ha, karena agama geupeurintah tanyoe jaga muruah, marwah. Ureuëng hana jaga marwah, dosa. Sehingga na buet-buet hareuem kon kareuna hareuem buet nyan, hareuem kareuna hareuem marwah. Aha. Buet seucara umum jih kadang haleue, tapi na ureuëng-ureuëng nyang peubuet nyan rhot marwah, menjadi gadôh nilai marwah, itu menjadi haram. Nah, arti jih menjaga marwah lam agama nyoe penting. Hai meunyoe seudeukah, seudeukah penting karena peugah seudeukah memadamkan kemarahan Tuhan. Nyoe Tuhan keuneuk bri bala ngon tameuseudeukah puléh beungéh. Beungéh ngon tameuseudeukah, seudeukah. Keujeuet meunyoe hana tameuseudeukah, hana tabantu ureuëng gasien nyang beutreun bala lé Allah. Ha. Keuneuk lheueh buet gasien mandum-mandum dudoe. Ha. Geupeugah ureuëng gasien nyan untuk manfaat keu ureuëng kaya sabeuna jih. Meuseu geupeugah kaya teuh mandum-mandum, jeuet, jeuet manfaat aneuk meuseudeukah. Geusaja si geupeugah ureuëng gasien. Nyang geuh nyan dak tapeukaya, hai item kaya, geuh dak tajok pangkai, habéh pangkai-pangkai, teutap woe bak soi kaya. Berarti geuh nyan ureuëng teurimong-teurimong seudeukah. Ureuëng teumpat gob mita pahala. Hai kiban tapeukaya, ureuëng trép cara gasien. Ngut pih na, bangai pih na, beuho pih na. Watée geumeukat jeuet keu toke tapéh, laba na pangkai habéh. Keu meunan-meunan. Ha, berarti nyan teumpat beuramal ureuëng cara mita rezeki itu meuseudeukah. Tak pahala. Ha. Yang kedua, untuk jaga marwah. Jaga marwah nyan tanyoe infak harta tanyoe kon keu ureuëng meuhajat, kon keu ureuëng gasien. Malah keu ureuëng kaya, keu ureuëng nyang mulia. Jaga marwah nyan teumasok menjamu orang, memuliakan orang. Ha, trok jamé tapeujamé ureuëng, jok hadiah. Padahai santeut, meunyoe keukayaan santeut, tapi saling kasih hadiah. Deungon nyan timoh silaturahmi. Ha. Tatulông gobnyan pat nyang peureulée tulông. Walaupun nyan ureuëng kaya, nyan hana geupeunan seudeukah. Cuma pakon keu jeuet na faedah bak tulông nyan? Iz bihi yaktasibul abdu al-ikhwan wal asdiqa. Ha. Karena ngon harta nyan geutanyoe memperkuat persaudaraan. Ngon harta nyan memperkuat pertemanan, teman. Hai dak, ditabi ie, tabi nyan kan beda timoh rasa kekeluargaan dengan saling beupajan kompak meunyoe maséng-maséng keudroe. Ha, ngon na harta. Tabi ie, walaupun bak droe geuh na ie, beda dengan ka ibi lé ureuëng laén. Walaupun ék geubloe keudroe, tapi teutap timoh keukompakan, timoh keukeuluwargaan. Tanyoe meulakukan keubaikan-keubaikan deungon na modal harta. Tapeubuet nyan pakon? Kareuna neuyue lé Allah, nyan na pahala teuh. Meunyoe ikhlas kareuna Allah. Bi-bi ie keu gob, bi-bi bu keu gob, keudroe peugah khanduri, undang, na kan, teunang-teunang nyoe kareuna Allah, nyan na pahala. Asai kon keu ria. Óh lheueh nyan lom, geutanyoe untuk mendapat sifat pemurah, sakha. Ha, ureuëng sakha. Nyan sakha nyan salah satu peuluang masuk syurga. Makna sakha, ureuëng nyang murah hati. Sehingga membangun sakha deungon na harta. Peue makna sakha? Sakha yaitu merasa gampang mengeluarkan harta untuk yang bermanfaat. Hana kriet bak peuteubiet harta bak nyang na pahala. Nyan kheun sakha. Nyoe peugét masjid, bermanfaat, na pahala. Hana rugoe geuh, hana meurasa rugoe. Bahagia asai geuteumé bantu. Oh, nyoe na keugiatan agama. Gobnyan meurasa bahagia, alhamdulillah, lôn jeuet keu ureuëng nyang bantu neubi harta lé Allah. Rasa bahagia. Ha. Nyan makna sakha. Dan han geutem peuteubiet bak nyang hana manfaat. Meunyoe gampang peuteubiet harta bak nyang hana manfaat, manfaat keu akhirat, nyan geukheun mubazir. Geutanyoe droe teuh jeuet tauko maséng-maséng. Hék teuh tamita raseuki, boh tajak u laôt, boh tajak u glé, nyang le habéh keupeue? Peue keu seudeukah? Peue keu untuk manfaat? Peue untuk peue laén? Nyan jeuet tauko keudroe maséng-maséng. Ka geupeugét seumeujid, nyan cit uko, cit bileueng, nyang rhot keu seumeujid padub. Nyang rhot WC padub. Ya kan? Tiep uroe cukup jai nyang rhot WC keudeh. Ha. Sate keudeh WC, peucai pih WC, lupa kirém keudeh WC. Nyang kirém u akhirat. Maka Saidina Ali watée meurumpok harta, watée na harta bak jaroe, geumat bak jaroe. Peue geukheun harta? Kah meunyoe mantong bak jaroe lôn hana manfaat keu lôn. Nyoe watée gadôh bak jaroe lôn baru manfaat. Ho gadôh? Gadôh bak teumpat keubaikan. Sehingga merasa beruntung. gobnyan bisa geumiliki manfaat harta nyan seulama-lama deungon geuteumpatkan bak jalan keubaikan. Nyan barô ata droe pula. Ya, saya cok bak keubaikan nyan keuh barô ata droe. Nyoe mantong lam jaroe gohlom teuntèe, mungken ata WC, mungken ata pancuri, mungken ata ureueng teumé ipeungét gob, imutang ngon ibayeue. Tapi meunyoe ka peuduek bak keubaikan, ikhlas karena Allah, nyan keuh ata droe. Nyan keuh nyang keudroe. Cuma dia je tahu keu keudroe. Soe le keudroe deungon keu gob. Nyan jeuet daya. Watèe mita seudeukah, nyan nyoe seudeukah peugah di masjid. Nyan dek na tajok. Meuseu na lam dompet nyang teuh tapiléh. Teuh tapiléh. Puli nyang teuh tapiléh. Peue taseutôt nyang rayeuk, peue taseutôt nyang ubeut. Ha? Keudroe teuka nyoe? Nyoe keuh keudroe lôn keubah u akhirat untuk lôn bloe syeuruga. Padit? 5000. Man pakon 5000? Hana ôn 2000. Hana ôn 2000. Man laén na ôn 100. Ha, ôn 100 lakèe meu'ah teungku. Kali laén macam pakon, hana ôn bicah. Keudroe. Kri. Deungon harta nyoe peureulèe supaya bermanfaat sakha. Bagaimana mengelola harta selalu tatempatkan bak jalan kebaikan. Dan tanyoe kikir bak nyang hana manfaat. Ha, hana tabzir. Tapi meunyoe bak jalan kon kebaikan gampang tapeuteubiet, bak kebaikan sulit tapeuteubiet, nyan kheun tanyoe ureueng mubazir dan ureueng kriet. Kriet dan mubazir. Lam agama geuyue hemat dan pemurah. Makna hemat, han tapakèk bak nyang hana manfaat, nyan keuh hemat. Ha. Han pakèk bak nyang manfaat, nyan kriet. Sakha, murah, han pakèk bak nyang hana manfaat, gampang pakèk bak nyang manfaat, dan han tatem pakèk bak nyang hana manfaat. Nyan keuh peumurah. Jadi harôh beda jih. Teuh hemat, teuh buhak, teuh kriet, nyan beubeda. Han jeuet takheun peumurah that gobnyan, padahai buhak. Pakon peumurah ho bak beuh-beuh, hana manfaat. Meunyoe bak manfaat, beu-o geuh. Maka geupeugah sifat kikir, nyan geupeugah lam bak kayèe na kheun bukhlu, kriet. Nyan cabeueng jih keunoe donya. Nyan ureueng kriet singoh mumat bak lam cabeueng kayèe nyan, nyang uram jih keudéh lam nuraka. Ha, nyang kriet-kriet inan meugantung. Hai, lari syeuruga pih na bak kayèe, bak cabeueng jih, bak lagèe sakha, cabeueng jih meutung-tung keunoe donya. Nyang mumat singoh tamong syeuruga, nyang keu ureueng peumurah, inan mumat, itarek, icabeueng bak kayèe nyang keudéh u syeuruga. Ha, geulih jeuet kriet-kriet. Ha. Nyang ban. Ha. Jadi, singoh meurumpok tanyoe lam golongan ureueng peumurah kheun, zumratul askhia. Ha. Soe ureueng nyang kriet? Nyan keuh ureueng nyang berbuat kebaikan dengan harta dan geupakèk harta nyan untuk menjaga marwah dan untuk hal-hal yang bermanfaat. Ha. Oleh nyan nyang keudua untuk marwah. Nyang keulhèe, ha, wikayatul irdi. Untuk tôb, bukon tôb malèe. Ha. Untuk menyelamatkan dari kehancuran harga diri. Tulak bala. Meunyoe udeh peurayeuk marwah. Meunyoe nyoe, meunyoe basa tanyoe jaga malèe. Wikayah ardi. Ha. Atau takheun meuseudeukah pih sukat tulak bala. Kiban zakatul ardi, ya, nyan na pahala i. Seudeukah tulak bala kan? Ha. Yaitu takeuluarkan harta geutanyoe supaya geutanyoe bék diseurang lé gob, dijatuhkan lé ureuëng laén. Nah, nyan ipeugah keu geutanyoe macam-macam tu. Iubat geutanyoe, ikheun keu geutanyoe, meunyoe hana tameuseudeukah jih. Cuman untuk jaga harga diri, geuyue lam agama, maka meuseudeukah untuk tulak bala. Hai keupeue meuseudeukah jih cukup paléh, keupeue meuseudeukah? Seudeukah tulak bala. Wah, ada bapak iya iduek peubrok deh. Ha, geuyue lam agama meunyoe tapeubuet nyan karena Allah, na pahala. Ha. Pakon neubi nyoe neubi jih keu jih? Seudeukah tulak bala. Man ureuëng nyang meuseudeukah lé gob karena tulak bala, nyan ureuëng paleng brok. Ha, bék tapike gét tu. Karena peugah manusia paling brok di sisi Allah, dihormati geutanyoe karena ia keu keujahatan tanyoe. Dihargai geutanyoe karena ia kena keujahatan. Pakon hormat geuh nyan, kupaléh akai geuh. Meunan ata hormat keunong trom tu. Keunong teumpat sipatu tu. Nyan kupaléh dia. Sebab Allah Taala brok. Ha, tapi bagi ureuëng jih, seudeukah tulak bala. Faham kan? Ha. Nyan trok bak keunan. Jadi, untuk supaya qat'u alsinatihim wa daf'i syarrihim. Untuk mendiamkan lidah mereka dan untuk menghalangi, membentengi dari kejahatan. Nyan kheun seudeukah wiqayatul irdi. Untuk menyelamatkan harga diri. Ha, karena neupeugah bagat. Wa huwa aidan ma'a tanajuzi faidatihi fil ajilah minal huzuzid diniyah. Nyan jih, walaupun tanam, apa kheun, tahasilkan faedah jih langsung. Hai tanyoe hana ilée lé gob. Hai peubuet jahat lé peunjahat nyan. Gara talakukan kebaikan keu jih. Nyan ka i donya kon na faedah. Tapi walaupun na faedah i donya, nyan na pahala u akhirat jih. Apabila tapeubuet nyan karena geuyue lé Allah. Nyan teugantung niet. Nyoe tu, untuk tapeubuet nyan karena untuk jaga donya tok, nyan pahala donya sagai, hana akhirat. Tapi meunyoe tamita nyoe karena neuyue lé Allah, meunyoe hana geuyue lé Allah, hai wabi, bah ikheun keudeh. Tapi karena Allah yue, neuyue lé Rasulullah, maka tameuseudeukah tulak bala nyan. Karena nyan na pahala akhirat. Man watée na pahala akhirat, donya siat takana. Geujeuet meunyoe taniet akhirat, na donya. Meunyoe taniet donya, hana akhirat. Niet akhirat lôn dah. Iroh ku ikheun igob bak beujra keudeh ikheun. Tapi nyoe karena geuyue lé Allah bak meureumpok pahala na, ka keuh seudeukah. Makin cukup brok akai kheun-kheun keudroe na sabé. Nyang keu kanai kheun-kheun nyoe seudeukah keu jih. Man pakon meuseudeukah na pahala tu. Karena geuyue tanyoe, bak teumasok amar ma'ruf nahi mungkar ngon tanyan. Jih kheun-kheun keu geutanyoe keu desya. Yue pat ureuëng keu desya, ngon gara-gara tameuseudeukah hana lé yue pat. Man keu na pahala amar ma'ruf nahi mungkar. Ya. Jadi amar ma'ruf nahi mungkar hana meucéh cong keutubah haji. Bibi ié gob amar ma'ruf nahi mungkar ni. Ngon meuhan siat yue pat geutanyoe. Abéh ubé na pahala jih jok keu geutanyoe, ubé na desya geutanyoe icok keu jih. Jadi, meuseudeukah untuk amar ma'ruf nahi mungkar na pahala. Engkeu jeuet untuk harta nyang keu agama penting cit. Maka bukan harta jameun ibarat dinar keu. Baik. Dinar dua puluh, dina nar pina. Keu agama jeuet, keu nuraka pih jeuet. Ngon péng nyan tatamong nuraka, insya Allah bagah cit, na pangkai. Tatamong syeuruga pih jeuet. Ureuëng beriman geupakée ata nyan geuh tamong nuraka. Tamong syeuruga. Mita iéleumé. Ha. Meunyoe gét niet teuh, ha, bak tamita na pahala. Tanyoe tajak u laôt, bak Bak tapeudeb buet inan ka na pahala. Hana eungkôt nyang pahala na, pih niet beugöt beujroh. Peue tujuan? Nyoe kon, nyang na teuingat teuh taneugantoe gorden rumoh, lumpue, beutamudai barô, hana pahala nyan. Teupeuleumah-peuleumah bak sagoe. Nyoe kon, kujak u laôt na keuneuk peuleueh keu meuseujid. Kujak u laôt nyoe ilôn aneuk lam peundidikan mangat mita ileumèe. Ha, mangat jroh agama. Nyan tabeudôh mantong ka na pahala nyang gohlom po raseuki. Meunyoe nyan niet teuh, maka ureueng nikmat dong pernah rugoe. Hinan rahmat Allah. Ha. Maka geupeugah teuk, "Faqad waradat akhbar katsirah fil hadaya wa dhiyafah wa it'amut ta'am bi ghairi ishtiratil faqri wal faqah fi masarifiha." Sehingga le hadis-hadis tu yang menunjuki bahwa kon bak seudeukah tok geutanyoe na pahala. Meunan cit bak menjamu fadilah, menerima tamu, menjamu ureueng, óh lheueh nyan memberi hadiah, macam-macam tu, hinan juga le that pahala. Lakukan kebaikan ngon geutanyoe. Jadi hana rugoe teusuroh óh mita raseuki. Ha. Nyang keu lhèe, nyang keu peuet. Oh, nyang padit kah bunoe? Pertama, nyang kedua, untuk jaga marwah. Nyang keu lhèe, untuk jaga malèe. Ha? Ha. Ha, jadi, nyang keu hinan pakai ata nyan. Untuk jaga malèe, ha, peugah apa? Wa ma wuqiya, peugah lé Nabi. Wa ma waqa bihil mar'u irdahu kutiba lahu bih sadaqah. Ureueng nyang meuseudeukah tujuan, ureueng nyang geuinfak harta tujuan untuk menjaga diri, ha, nyan geutuléh keu ureueng nyan seudeukah. Ha. Iya seudeukah. Untuk beuseulamat droe. Karena hinan, tateugah ureueng mupat keu geutanyoe, tateugah ureueng berbuat jahat hana jadeh lé peubuet. Nyan berarti jih keumungkaran nyang inyoe peubuet hana jadeh gara-gara geutanyoe berbuat baik. Maka pudek agama ngon atra nyan deh. Jadi hana meucéh ngon ileumèe. Ha, agama nyoe udeb juga ngon harta. Oleh nyan lom pakai untuk pembantu. Ngon harta. Geutanyoe na harta. Hana payah tasampôh rumoh keudroe teuh. Taibadat-ibadat keudroe teuh. Na ureueng tapeupah sampôh rumoh. Hana payah taseumeurah keudroe teuh. Na ureueng bantu seumeurah. Sehingga geutanyoe jeuet tajak munajah ngon Allah. Nyan faedah cit. Maka payah tasampôh keudroe, payah takelola keudroe teuh. Deungon na harta, tanyoe bisa takosongkan waktu lebih maksimal kepada ibadah. Berarti deungon na harta nyan tujuan peumaksimal bak ibadah, nyan na pahala. Ureueng jih terbantu tagaji dan geutanyoe na pahala karena niat tanyoe untuk peusempurna ibadah. Ha. Dan lagèe nyan beuruntung ureueng na harta. Ha. Tapi meunyoe salah-salah, nyan nyang ka meumasalah. Nok nyang keu lhèe, ma la yusrifu ila insanin muayyanin. Nyang keu lhèe manfaat harta, ya, bunoe keu lhèe boh. Manfaat harta nyang keu lhèe. Nyan hana pakai keu ureueng langsung. Bunoe keu tajok keu ureueng, ureueng gasien, nyoe keu ureueng gasien, keu seudeukah. Meunyoe ureueng kaya, hadiah atau jamuan, diafah. Ha, atau bantu ureueng untuk bantu tanyoe supaya mangat sempurna dalam taberamal untuk akhirat. Nyang keu lhèe pakai harta untuk kepentingan umum. Ini manfaat harta. Kepentingan kebaikan nyan leubeh luwah kon pribadi-pribadi lé. Teuh beugai noe, ka bina'il masajid, tabangun masjid. Nyan tanyoe ka maté, inan mantong na ureueng seumayang, tanyoe na pahala sabe-sabe. Seulama atra nyan mantong berfungsi, meusambong-sambong pahala keu geutanyoe. Ha, wal qanatir peugöt tutoe. Ha, tutoe peugöt. Nyan tanyoe kan, hana tem lé peugöt keudroe kan. Uroe nyoe trok bak khanduri mulod lakée leumo bak peumeurintah. Peue pajan tameunkhanduri keudroe teuh. Meunan cit keupeuntengan jalan-jalan nyan hana lé tamita pahala tanyoe tapeugah keudroe teuh, tayue peugah peumeurintah. Keuneulheueh buet trok lam syeuruga keudeh. Tamong droe mantong. Idong tamong nuraka. Itamong gob. Ureuëng Islam kon. Peugah nyan na bak jalan na duroe geupina. Jadi ka meunan. Peue dah teutôp droe. Ya, mbah cara seumiké. Ini meunan ureuëng meuiman. Keujeuet ta-eu teuh WC umum kuto. Pakon? Damai lôn, hana kutoh ék droe, kumeugop toh ék. Lheueh toh ék nyan pih, ék droe mantong han geurah, kana ukeue keu gobnyan toh. Ka leupah meuteue kai teuh. Meunyoe tanyoe na péng, cok péng meuseudeukah, ka peugleh siat WC. Manfaat keu ureuëng laén, untuk khidmah keu kaum muslimin, keu ureuëng laén, na pahala. Atau na teunaga peugleh keudroe teuh. Keupeue? Untuk memberi manfaat keu ureuëng laén. Pakon Allah neuyue. Kon kana yue lé manusia. Malaikat lagi ngiring geutuléh. Allah neukalon peue nyang tanyoe peubuet. Sehingga ureuëng meuiman nyan kon gét watée seumayang tok, ilu-ilu geuakai geuh. Keujeuet pakon meunoe tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe hana lé meuislam. Ta-eu Islam, ta-eu Muslim berbeda. Berbeda Muslim ngon Islam. Oh, ka hana watée na péng kan? Oh, manyang ata peumeurintah. Hai, nyoe ata peumeurintah. Hai, tanyoe peureulée pahala kan? Lakukan. Na tutoe hana gét. Apa gét aju? Bék mungken dah kujak keudroe ku. Oh, pulom tutoe hanjeuet jak moto, tanyoe tan moto. Pun ai rot Honda, apa perusahaan. Moto-moto gét buat keudroe. Dan ni meunan cara. Iro mita pahala. Moto-moto gob nyang jak gob, tanyoe cok pahala. Ka meunan ureuëng meuiman. Ya kan? Lagée ureuëng teumubeue inoe, iro na teuh beuet lagée nyoe kon droe tok nyan. Ka keu pahala droe tok. Nyan aneuk ihôi. Yo, ka ijak penting ngat teutan. Ya kan? Aléh pat ka iduek. Yo, uroe Jumat ka i seumeujid. Ni na tanyong aneuk lôn pai. Bak simpang teuh ka. Hai peureulée beuet mak, ijih kan peureulée sit. Bahu. Pertama, nyang manfaat keu aneuk. Nyang keudua na pahala tanyoe. Na ngon deungon sit. Nyoe ku keu bedek nyoe lé. Nyan preh meuseue. Até geujak ayah bagi awek ayah nyang pakat beuet keunoe. Droe ni lah nyang pakat-pakat. Pane na meurumpok meunan. Pat nyang meurumpok, ka tabeuet hai, tabeuet. Ladôm hana geuteupeue, hana geujak. Ladôm hana soe pakat. Ladôm malée geuh. Malée bak geujak, gét nyan hantom keunong seumeujid. Nyan teugeue seumeujid nyan, geue malée geuh gob. Kan na ureuëng meunan kan? Keuneuk-neuk jak na, tapi malée. Sang-sang teuijak nyan habéh ieu lé ureuëng laén watée mandum. Padahai gob meupeureumeun tan, tapi nyan malée keudroe. Ya kan? Sehingga na ureuëng ladôm ka tuha hana seumayang, peugah hana seumayang, malée geuh. Peugah jak beujumat, malée geuh. Nyang ureuëng malée-malée meunan tapi seumangat lé tanyoe. Ha, tapakat jak seumeujid laén hana ituri lé ureuëng. Ya, meunan ka meunan lé cara phon. Duek puto, taputo bacut-bacut. Nyan tabeng nyan, tabi mimi geuh, tabi seumangat geuh. Meunan geujak. Boh inoe meunoe. Bék pahala droe teuh tok. Bék pahala lôn tok seumeubeuet. Tapi nyang seumeubeuet ureuëng laén, tanyoe pahala mita meuagen. Nyang seumeubeuet gob, nyang beuet gob, tanyoe cok pahala. Na cara? Cara pakat ureuëng. Ya pakat-pakat ureuëng laén. Bagai moto pih carông si. Moto gob ya ié pih gob, cih cok-cok fi. Cuma meunyoe fi geujok lé Allah, santeue 100%. Lagée geubi keu ureuëng peubuet, meunan keu geubi keu ureuëng pakat. Man dalla ala khairin kafa'ilih. Boh inoe na ureuëng hantom geuseumayang, dudoe geuseumayang gara-gara geutanyoe pakat. Tanyoe ka maté, gobnyan mantong udeb, mantong geuseumayang, sabe na pahala keu geutanyoe. Gara-gara geutanyoe nyang geuseumayang. Beureukan hantom geujak beuet, gara-gara dia pakat ka geujak beuet. Na 10 droe ureuëng jeuet keu ureuëng yatim jak mita iéleumé gara-gara dia pakat. Nyan saipui geupeubuet gobnyan dudoe, na pahala keu geutanyoe. Tanyoe ka maté, gobnyan mantong geupeubuet, tapi meuseubab ngon geutanyoe, nyan na hak agen. Ha. Hak agen. Hak agen jih 100% hana koh, kon 10%. Lagée meurumpok lé ureuëng jih, meunan meurumpok geutanyoe. Boh geutanyoe nyang ka teulat-teulat nyoe, nyoe droe teuh éh na takarat tabeuramal. Sidroe teutoe, éh na. Meunyoe na 10 droe beulagée geutanyoe, beugara-gara geutanyoe, dek na kali ka. Cit kali. Nyoe kan? Watée lheueh maté kadang-kadang han seb amal keubaikan, tapi gara-gara geutamah-tamah lé ureuëng jih dudoe ka jadeh tamong syeuruga. Han laba. Ka untông na ku magét. Magét. Ya kan? Bék ngeut. Dum pahala bicara kan cara sagai. Cara sagai bék o. Bak tu, bék tuwoe. Bék trok keudeh nyang keuh hana teuingat ku jameun. Nyoe ka dipeuingat, pun hana teuingat. Pun pateng lagée nyan lom, magét yu. Nyoe meunyoe ureuëng daerah nyoe, meunyoe bi geujak seumeujid, han leuet lampôh seumeujid, ci parésa padit droe ureuëng. Nyoe ka? Pakon keu jaham han peunoh seumeujid, hana gen. Sele, sele, hana sele. Tanyoe jeuet keu sele, nyoe ikhlas karena Allah. Kan cara sagai. Cara tabeuramal nyan geubi, cara lé nyan geupeumudah lé Allah. Pakon hana peukek fasilitas lagée nyan, tu tamong syeuruga. Pakon tuwoe, su hana payah bloe, igoe hana payah sewa. Hai peugah-peugah beutôi. Ada habéh pulsa tatelepon, keu murah pulsa, geupulaén dum habéh. Pakai HP nyan mita pahala, magét, magét. Hai pat neu, hase ngon pengumuman. Nyan ikat kap lé pengumuman, nyan rawan pengumuman malam nyoe na seumeubeuet seumeujid. Nyan rawan kasih seuiet. Lagée keubiri kasih ié, mata paroh tamong laju jih. Jadi kleuet-kleuet jih. Mana na kan taboh-taboh payah taparoh. Ya kan? Payah na telepon di droe-droe pat neu, jak tajak seumeujid. Sikureueng-kureueng geujak hana meu'oh pih ka jeuet silée. Dang-dang galak keudroe. Beutôi kan? Dakwah nyan hana meuséh ateueh video miji. Dalam kedai kupi dakwah aju. Ada beucéh peusapat ramé ureuëng sidroe pih dakwah aju. Mana dakwah pakat ureuëng bak keubaikan. Ha, nyoe hai panitia nyang undang ayah keunoe laén im mandum. Jak keudeh jih, oh, keudeh bak undang dayah. Empat ureuëng toh undang bupu tajak man nyoe singoh tajak droe lom tu. Nanti si iya mandum. Ilong peuléng kleuet-kleuet jih. Ibu si iya siat. Jadi si iya beujeuet keu peugantoe kan. Iya na. Ha, nyan leubeh pahala ron. Nyoe kon lam that-that ina. Tadakwah peuté gét tadakwah gét ureuëng keumawi laneuh. Keu kada ada kawi lebih kan. Kata lam kebun binatang dia tak mita geuluh di kebun binatang dia. Nyoe ke mita ke keudeh lam laôt. Tarusa keudeh lam uteuen. Pasti peuté kleuet-kleuet. Ya, ya kleuet-kleuet ya, nya mita ya. Ya, di lam eungkot takawi lam laôt, lam punggong laôt hase takawi. Nyoe pat nyang jak-jak ayat teuh nyoe hase takawi. Kawi jak seumeujid. Jih meunan. Ha, maka malam nyoe droeneuh mandum-mandum resmi teulantik keu agen. Ya. SK malaikat, yue presiden malaikat. Hana bayah malaikat gaji bayah. Gaji di bak Allah Taala singoh uroe akhirat. Hana meunan. Ha. Ya, lantik nyang jadeh, ka jadeh droe, ka resmi teulantik. Ka agen. Droe kan seumeubeuet, agen ureuëng seumeubeuet. Ka agen beutôi. Ha? Insya Allah meunyoe ni geutuléh lé malaikat. Ha, nyoe tapeubuet karena Allah hana tuwoe deungon Allah. Ha. Lagée tanyoe seudeukah cit, tanyoe ma teuna, yah teuna. Pak tuwoe teuh taniet pahala keu ureuëng chik teuh. Padahai taniet pahala keu ureuëng chik keu geuhnyan pih na, keu tanyoe pih na. Tantu hana kureueng pahala geuhnyan jak jok keu tanyoe, hana kureueng pahala tanyoe jak jok keu geuhnyan. Kan tinggai niet sagai, kan cara sagai. Oh, cara nyang bèk dua. Peue hék lé pakat-pakat. Kan tanyoe dah seumayang ke watèe pakat ureueng seumayang, seumayang keu lôn siat keu nyai kheun. Jih ju tukang seumayang, kon tanyoe, tanyoe pakat-pakat sagai. Nyang hék jih, hék jih na sipahala. Ha, bèk pike teuh kaya weuek keu tanyoe. Hana. Ha, nyoe agen akhirat jih hana weuek-weuek. Ya, war ribatat, tapeugöt balè-balè, teumpat pengajian, teumpat ureueng ibadah. Ha, lheueh nyan cit wa darul marda, teumpat rumoh-rumoh sakét. Ha, teumpat peuubat ureueng sakét. Ha. Lheueh nyan, wa nasbul jabab fit tariq. Ha, lheueh nyan tapeugöt teumpat fasilitas-fasilitas bak jalan, teumpat piôh-piôh ureueng. Geujeuet jameun kadang-kadang geupula bak mamplam binéh jalan. Kan keudroe geuh. Karena ureueng kon jak jameun trok ngon tapak geujak. Geupula teumpat kayèe, teumpat meurlui. Nyan ikhlas karena Allah nyang na pahala. Sehingga ureueng Islam, seandai jih ureueng Islam meu-Islam gèt nanggroe nyoe. Nyoe kan? Tapi ureueng Islam geukeubah Islam, si tukang reulok nanggroe. Watèe tapeugah lampu bak jalan, icok baterai jih. Amé ikai beupeungeut ureueng jih ipeuseumpot. Nyoe kan? Pakon hana soe didik? Geukheun basa Aceh, kureueng aja. Kureueng aja maksud kurang hana soe ajarkan. Kureueng dididik mana jih. Maka peureulèe ileumèe-ileumèe nyan, ileumèe agama lam jalani keuhidupan. Jadi bèk peugah han maju nanggroe nyoe karena Islam, karena syariat. Ureueng hana meusyariat sagai. Meunyoe ureueng meusyariat pane na. Nyang aneh, ureueng nyang kon Islam, bangun nanggroe akai ureueng geuh Islam. Irlandia. Irlandia jadi hana kriminal, hana teupeu. Tapi konsep peugöt akhlak nyang geupeurjuang lé Rasulullah, tapi awaknyan kon hana pahala u akhirat sagai. Keu donya tok. Tapi ureueng Islam geutinggalkan Islam. Lalu na peugah nyan nyoe na syariat di Aceh han maju. Nyan hana muphom syariat kah? Pike syariat bicara-bicara ureueng tok. Syariat bi ileumèe, bina, dakwah, bimbing. Nyang picrok-picrok nyan taseuneuleue that, nyang pungo han puléh lé keunan. Ha, ngon peuubat nyang ka payah noh. Kon phon kon laju. Sehingga nanggroe donya-donya geuh, akhirat-akhirat geuh. Pane na ureueng Islam, tukang peureuloh fasilitas umum. Malah nyang hana geupeurbaik, geumita pahala beuramal. Tanda gagal dakwah agama. Gagal pendidikan Islam lam nanggroe ureueng Islam. Hana fungsi dunia pendidikan. Inoe ureueng Islam hak jih beuglah ilèe ileumèe peureulèe. Meunyoe aneuk ka glah ileumèe peureulèe, dosa-dosa ma ngon yah iglah. Ya kan? Itanyoe kon teutap ju ikula. Ka 12 boh glah meukeudroe hana glah. Sikula kan 12 boh glah. Ada tak meukeudroe hana glah. Keu donya dan keu akhirat. Hai peujarang pertanian. Tapi jih nyang jak ulang teutap apa majid nyang hana tamai sideh. Nyang carông nyang keu ureueng hana tamai sideh. Pakon hana ididik kepribadian. Uroe nyoe hasil survei, le ureueng sukses, ureueng kaya-kaya mulai tingkat bawah di daerah-daerah, kon ureueng tinggi pendidikan. Le tamai sideh tu. Tamai SMP, yue pengusaha sukses. Pakon? Ijih pendidikan langsung aju. Atai neuk meurunoe Meulangu, hana jak baca buku Meulangu ijih. Bloe ju lagi. Ta teori Meulangu, kiban cara ta Meulangu na baca. Hana baca-baca, ijih kik-kik lagi buku aju inan. Lega buku ka jeuet Meulangu. Ipeue ibahas hana icok, pi carông jih. Jak ikula keu lautan. Até keunong riyeuk langsung tai. Bijéh hana sikula teupeu pi. Hana teupeu pi ka. Ya leubeh keu jih ya bu. Ha. Ya, pama jih teugeupula boh tomat beutôi-beutôi, rayeuk-rayeuk, teuga-teuga geude boh tomat. Ha, jikulat tan. Ijih teori nyoe, teori jih, até pula bak tomat boh bibi boh tueng cawie. Dua ileumèe hana manfaat ke? Ya kan? Lam agama na peureulèe ureueng peuet boh glah sagai. Phon glah keurôi. Ya. Lihat glah keu gob, hai meujeuet keu peurumoh glah keu keulakôi. Meunyoe jih jeuet keu lakoe, ka glah keu peurumoh, jeuet keu yah, glah keu aneuk. Nyang ka glah keu gob geuh. Nyang keu lhèe glah keu donya. Nyang keupeuet glah keu akhirat, peuet boh glah selesai. Peue jai-jai that glah. Ya kan? Ya, glah lupa jai, dah tak mungkin rawai tang glah. Nyang inong meukeupeurumoh jeuet, mumang lheueh lakoe dia meukeubeh gaji. Maka gap tahu-tahu ke itu rapa aku sebeh-sebeh. Ilakèe yo, ilakèe je, ita yo, dan hom dah yo. Ya kan? Maka ada sempurna jih jeuet keu peurumoh. Meulanya aneuk agam gob. Nyang aneuk agam meunan cit. Hanjeuet keu lakoe. Habéh meulanya aneuk inong gob. Habéh ka inong gob ka lagèe keurungkong ngon tujoh hana meuhompong. Gara-gara brok akai lakoe. Mai jai kula na, nyang keu meukeulakoe han glah. Ya inong na jai kula na, keu meukeupeurumoh han glah. Pakon, kon nyan ipeurunoe. Habéh pèng-pèng dia. Dia ubaya itat lé. Keuneuk leubuet lé di kula ka lagèe keurungkong ngon tujoh. Aku jak lom. Leupah keureuja ada nyang kana, nampak keureuja nyang laén teungoh trok. Puh aku jak laôt luwah, soe tham ka jak aju keudeh keu mutah aku juga. Ka meunan? Ya kan? Ha, jadi meunyoe tateupeue Islam kok gét, nanggroe nyoe lam rumoh tangga gét, lumpu gét. Kembali ke Islam. Islam nyoe kon untuk Allah, untuk droe teuh. Ha, untuk manfaat keu manusia. Nyan, lagi nyang tapeugah keu bagah carông. Meunan cit, ha, peue-peue laén lom, harta wakaf, ha? Ha, mursadah lil khairat, fasilitas-fasilitas untuk peubuet nyan nyoe tapeubuet karena Allah na pahala tu. Nyan ureueng na harta, pakai harta keunan. Oh, ureueng hana harta, meunyoe ureueng Islam pakai teunaga. Ya kan? Pokok jih mandum-mandum peubuet kebaikan. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, saling tolong-menolong sesuai dengan kemampuan masing-masing. Ha, maka hebat that ureueng Islam jameun karena ék teubangun gaya Islam lam kehidupan. Ureueng nyoe pakon ureueng Islam terpuruk, nanggroe Islam terpuruk, nyang ubé buet ureueng Islam hana muphom Islam. Hai muphom Islam maka nyoe muphom teungoh seumayang sagai. Nyan seumayang nyan pih seumayang masa beuet aneuk ôn jameun. Dai beuet khatamallahu ala qulubihim kan deukeue masa seumayang hai. Aku dah seumayang ke seumayang nyan trok ngon tuha ata jameun, ata jameun. I rumoh, gorden rumoh keupadum geu ka gantoe ata barô. Seumayang ata jameun nyang meumadang ata nyan hana peuseumpurna-peuseumpurna. Ya kan? Ha. Jadi payah peuseumpurna, peubuet keubaikan sempurna, peuseumpurna jih ngon ileumèe. Maka jak beuet. Hai teungku-teungku nyang seumeubeuet nyoe, nyan lam keuhidupan payah peurunoe. Peurunoe ileumèe agama lam keuhidupan, supaya baik lam keuhidupan. Meunyoe cara mita amphon nyan mandum jeuet teuh, tapi beuhalal, beumeunjadi amal keubaikan, bèk tatamong lam neuraka, nyan payah beuna ileumèe, nyoe tugaih agama. Tiep peuseulamat mandum. Ureueng nyang profesi peutani beuseulamat geuh nyan agama geuh nyan, akhirat geuh nyan. Dalam peutani beuna ileumèe cit. Ureueng jak u laôt beuna ileumèe cit, kiban cara beumanfaat bèk donya tok, donya akhirat beumanfaat. Beu ileumèe cit. Nyang jeuet keu lakoe, lakoe nyang beuna pahala bak jeuet keu lakoe, bèk tamong neuraka. Nyang jeuet keu peurumoh, beutamong syeuruga gara-gara jeuet keu peurumoh, mandum beuna ileumèe. Ha, maka wajéb ileumèe rumoh tangga nyan, watèe kamoe tangga wajéb teupeue. Teuhareuem-hareuem inan. Hai nyang sunat-sunat untuk sempurna. Beuna teupeue. Kon hanya tatu'oh pangkai mita harta. Ileumèe peureulèe sipangkat. Geutanyoe watèe tapeukawen aneuk, nyang phôn teupeue tanyong, nyoe trok linto. Phôn tatanyong kon keu ileumèe. Na ileumèe, kon nyan phôn tatamong. Tatanyong, langsong teuingat teuh keumeupeuet, pai keureuja. Keumeupeuet saja lam lé teuh. Ha. Hai peureulèe tanyong kon hana peureulèe, tapi hanjeuet hana ileumèe. Sehingga meunyoe na ileumèe, watèe na masalah tatong beuteupat. Ci beuteupat ureueng hana ileumèe, lakoe tan na ileumèe, peurumoh tan na ileumèe, tatong beuteupat. Nyang salah sabe ureueng laén. Nyang lakoe peusalah peurumoh, hai salah hana sesuai ngon jih. I peurumoh peusalah lakoe, kan hana sesuai ngon ukuran heuet. Kon ukuran agama. Allah neupeugah, "Idza tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi war rasul." Meunyoe berkonflik lam saboh masalah, mangat teupat keumbali keu agama, kon keumbali keu heuet maséng-maséng. Meunyoe meunurot nafsu, nyang salah orang lain. Geujak kamoe teungku mumang, tem peuteupat ureueng geujak u dayah. Hai, tanyoe taseumeubeuet dayah. Dudoe teugeumeu paké ka geujak bak geutanyoe. Ya kan? Cuma payah bantu sit. Teuntèe lakoe salah peurumoh, teuntèe peurumoh salah lakoe. Adak keuneuk leubuet meusidroe tan salah. Ikan nyang droe hana salah, ureueng jih pih hana salah. Berarti hana salah, nak woe je lam keudè meusidroe hana salah. Ci peugah siat nyang salah droe neupa. Ha. Ladôm na ureueng peuteupat agama, oi, mé agama, ya agama nyan mereka ka han geutueng. Nyang trok bak keunan. Trok na kadang si bèk mé agama keunoe keu tutoe leupah bahaya. Teutap peuteupat agama han geutueng. Leupah bahaya. Bak garéh teuneulheueh keudeh. Salah-salah u luwa garéh keudeh. Gara-gara tutoe nyan. Ha. Tapi meunyoe na ileumèe, nyan inan tatong peuteupat, setuju ngon kheun agama. Ha. Ngon ileumèe sit, beuna ileumèe sit. Mah tatong peuteupat. Ha. Nyang ban, padit boh ka berarti? Ha, jadi, meunyoe untuk umum nyoe peugah, wa hiya minal khairatil muabbadah. Ad-darah ba'dal mauti al-mustajlibah barakatin adiatis salihin. Nyan meunyoe tapakai ata nyan untuk kepentingan umum peugah, nyoe bah kebaikan nyang permanen. Tanyoe ka maté jih hana maté kebaikan nyan. Po kebaikan ka maté, kebaikan teutap udeb. Karena tapakai bak fasilitas umum, manfaat keu manusia. Boh manfaat untuk dunia, manfaat keu agama. Sehingga peugah hinan akan mendapati, menarik berkat doa-doa ureueng saleh hingga watèe nyang berkepanjangan. Maka hinan faedah ureueng na harta. Ha, na tutoe-tutoe peugah ju, peugah ju. Oh, peureulèe nyoe na ruhueng tutoe, dah ju. Peue preh gob, peue preh peumeurintah. Tapreh keu palèe, hana keu palèe, sampai dah tutoe-tutoe, hana soe keu palèe tu. Ya kan? Ha, keuleubuk ka maté tanyoe ka hana tutoe dia. Tanyoe ka maté tu. Pakai aju bukan jadi manfaat, aku bagah maté tentu. Nyang lagèe nyan. Nyan ban. Nyoe mandum kah faedah harta. Cuma malam nyoe hana tabeuet teuh rugoe jih. Ha, rugoe nyan siat ka geujeuet teuh. Ha, jadi nyan faedah-faedah harta. Bagaimana cara memanfaatkan harta menjadi modal untuk bahagia dunia dan akhirat. Arti jih, bèk rugoe ngon harta nyan, beubeuruntung ngon harta nyan. Bèk menyesal gara-gara harta nyan, tapi merasa beruntung ngon harta. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih, sama-sama kita ucapkan kepada Yang Mulia Ayah yang telah banyak menyampaikan pencerahan ilmu kepada kita yang membantu. Berikutnya, kita buka sesi tanya jawab kepada teungku-teungku dan umi-umi yang ingin bertanya secara langsung kepada Ayah, kamoe persilakan. Nah, ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada ayah yang kami mulia, yang hormat, pada ayah. Jadi, pedang jamaah, jamaah Sunat muakkadah. Jadi sunat Jadi kiban tanyoe nyoe nyang gasien-gasien nyoe, peue na masalah lé jak jamaah meunan cit. Meunan cit mita rezeki jih huköm jih wajéb. Ék nan keu wajéb peue bagi kamoe seulimbih nyoe macam nyang wajéb, meunyoe ka teumbon-teumbon macam meunan. Jadi mengenai sedekah, Mengenai sedekah, Abu, sedekah, Abu. Yang jadi pertanyaan, Abu, ék nan saudara geutanyoe lagée kadang-kadang tanyoe laén aliran. Meunan, Abu. Ka jeuet sekaligus dua boh pertanyaan, Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka maté nyoe ka? Audeh. Pertama, mita rezeki hana wajéb. Maksud na ureuëng kana harta pusaka. Meunyoe keuneuk ibadat ka tem, nafakah wajéb ka tem. Wajéb nyang peutalée. Baru wajéb tamita harta apabila untuk menunaikan kewajiban. Nyan wajéb mita. Lagée nyoe wajéb nafakah. Sidroe suami wajéb menafkahi keluarga. Nyan wajéb mita untuk menunaikan kewajiban. Pakon wajéb mita? Karena hana mungkin dilaksanakan kewajiban jih meunyoe hana geumita. Maka wajéb nyang mita. Jadi hana wajéb. Nyang wajéb hanya tamita beuhaleue. Ya, nyang wajéb. Watée mita wajéb beuhaleue. Halal, faridah, wajéb. Untuk menghindari yang haram. Nyan bah. Nyang keudua, masalah seudeukah. Seudeukah nyan na ileumèe. Meuseudeukah nyan ho nyang leubeh afdal meuseudeukah, teuh nyang kureueng afdal. Peurtama, nyang paleng afdal keu ureueng ahli keubaikan. Deungon tapeubuet seudeukah lé geutanyoe seumaken meupeurkuat keubaikan. Nyang keudua, ureueng nyang som hajat. Hana meulakèe, hana meulakèe. Nyang som hajat nyan leubeh lé pahala ketimbang ureueng nyang meulakèe. Maka tamita ureueng nyang beurhajat tapi hana geujak bangun. Nyan leubeh le pahala tu. Nyan keudua jih na tataran. Beuet lom bak seudeukah, kiban cara seudeukah nyan beuet lom. Ngon jawaban pendek lah. Hana fungsi. Iban jeuet ka sinoe na geuhitung nyoe miskin. Peureulèe, ya, dibahas. Oleh nyan nyang keudua, ya, kamoe rencana meupasang aleue masjid marmah, ya. Jadi, itu watèe pasang aleue, ya, dan seumayang mungkin keunan sunat sitrah, ya. Sitrah saf. Jadi, sitrah saf nyan biasa takalon lam masjid-masjid na pakai garéh hitam meuri rayeuk. Jadi memang itu kalau dia pasang nyan tapeugadôh garéh hitam nyan. Kiban, peue hitung goresan antara sineuk marmar deungon sineuk marmar, peue na hitung goresan sitrah nyan. Atau meunyoe memang tapeugadôh ka sampai ceumeung, kadang-kadang tapakai hitam raya nyan, nyan di kuto nyan. Tapeugadôh. Nyang sama dengan sitrah jih hana lé, hitung hana lé nyan. Kan? Jeuet saboh tu, eh? Jeuet, jeuet. Ya, tiga tu, ya. Yang terakhir, karena berbicara masalah harta, ingin tanya mungkin sikit masalah harta, adalah ketika geutanyoe tacok péng nyang péng nyan jenis daripada sumber riba. Boh keu bak péng, boh keu bak rentenir nyang péng pinjam-pinjam nyang macam-macam lah. Tujuan tabuka usaha, tamita usaha, tabuka usaha, nyang tamita nafakah untuk peuglah kewajiban jih nyan. Geudeh itu, niat tanyoe untuk peuglah kewajiban. Kiban nyan huköm nyan, ya. Ini payah na penjelasan baik. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang tiga dah hukum, silakan. Khalid, na saboh, Khalid. Cuba. Ya, pakai mic. Empat. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang mulia Ayah dari Jeunieb, bunoe na Ayah peugah nyang bahwa tanyoe jeuet keu agen tamita peunumpang. Miseue jih tamita peunumpang, peunumpang nyan na geujak meurunoe, teutapi han geutem meurunoe. Miseue adat geuseumayang, luwa seumayang hana pai. Miseue ék trok pahala geutanyoe agen nyan. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kebetulan untuk lôn mantong nyoe tu nyang saboh ramé pada teumpat kamoe. Padahai ka leubeh awai kamoe silaturahmi bak teumpat tu. Mungkin dapat tunjuk dengan, ya, ya, anggota dewan ni. Jadi ingin kamoe penjelasan dari itu, karena sering terjadi, kamoe karena ilmu sangat terbatas, bèk na gurèe-gurèe kamoe untuk peudamé nyang aman rumah tangga, na ureueng emosi karena pikiran ka rusak, mudah-mudah pencapaian taleuek lé. Mungkin keunan tanyoe tauhid, fikih, tasawuf. Nyang tasawuf nyan hék jangkau tanyoe. Bak fikih nyoe le, kias. Ureueng ka taleuek lé hana cerita lé. Cuma ingin tahu kamoe penjelasan dari ibu, bagaimana yang lebih indah bèk lagi taleuek lé kembali lé. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih, dari penanya, na limong boh pertanyaan, Ayah. Yang pertama menyangkut dengan batas masjid, Ayah. Nyang awai dasar masjid uroe nyoe ka jadi halaman, dan nyang beureukan kon masjid uroe nyoe ka bahagian dari masjid. Mohon jawabannya. Pertama, teumpat nyang ka lheueh tawakaf keu masjid, nyan jih teutap masjid. Bangunan kon menjadi penentuan, dibangun atau hana tabangun, kon nyan ukuran masjid. Éh na tawakaf sebagai masjid, walaupun tapageue ngon peuleupeuk meuria, teutap ka jeuet keu masjid, dan jih han beurubah status. Sebagai masjid, maka aturan dan hukum masjid jih berlaku. Oh, singoh jam bangunan jih masjid jih. Jadi kan ukuran bangunan. Yang kedua, nyan meunyoe lagée nyoe masalah tanoh, dudoe ka tanoh ibaratkan kon masjid. Dudoe ka tapeugét bangunan masjid, nyan payah kalon riwayat tanoh nyan kiban. Meunyoe tanoh nyan ka lheueh tawakaf untuk maslahah masjid, tapi kon sebagai masjid, jih han jeuet keu masjid. Walaupun ka tapeugét bangunan masjid, han jeuet tarubah lagée blang nyoe untuk penghasilan masjid. Nyan han jeuet peugét masjid na. Nyang bék tapike meunoe. Meutanoh biasa jeuet tapeugah seumeujid, ata tanoh keu seumeujid teuh han jeuet. Nyan ka beuna cara tapike jih. Ha, karena hukum wakaf ndak boleh dirubah. Kalau dirubah nyan untuk kemaslahatan masjid, itu bukan masjid. Sudah wakaf maslahatan, ya maslahah. Han jeuet, han jeuet rubah sebagai, rubah status wakaf keu masjid. Maka kalon lé riwayat, meunyoe tanoh nyan netral jameun, hana wakaf sahoe, nyang jeuet keu nyang wakaf cuma nyang ka lheueh tapeugah masjid, jih mantong netral, nyan tergantung ureuëng nyang berkewenangan mengelola tanoh nyan. Tapi meunyoe ka status wakaf untuk bukan masjid, wakaf tapi itu bukan masjid. Nyan berubah sebagai masjid, han berlaku hukum masjid jih. Nyan keuh payah kalon riwayat ilée jameun. Ha. Lagée tanoh nyoe? Siapa? Tanoh nyoe saboh paket. Paket untuk masjid. Cuma geubangun hana peunoh masjid nyan. Nyan keuh watée phon jameun nyan lé ureuëng nyang keulola masjid nyoe, nazar masjid, teuh nyang geupaih keu masjid, wakaf keu masjid. Teuh nyang untuk keu halaman. Teuh nyang untuk keu meuseujid, sanitasi dan sebagainya. Nyan hinan keumbali keu riwayat lé. Ha, nyan payah kalon nyang leubeh muphom bak riwayat jih jameun. Kiban. Hukum jih lagée nyan. Nyang keudua masalah garéh, garéh saf. Garéh saf kon maksud li zati. Nyang geuyue jaga saf beuteupat. Adak hana garéh. Nyan nyang inti jih. Oh, masalah taneuk peugah garéh membantu untuk maksud saf. Kan, nyoe asai nyang penting beuteupat adak kon na, adak hana garéh. Cuma meuseu na garéh ngon ata nyan, nyan laju sebagai pendukung alat untuk peutimang saf, silakan, nyan terserah tanyoe, jih wasail lah, Pak. Kon makasid. Makasid teupat saf. Garéh dan sebagai jih nyan wasail pendukung. Nyan pula. Oh, yang namanya nafkah jih sumbernya harus halal, penempatannya juga harus halal. Min aina kasabta wa ila aina anfaqta. Dari mana kamu ambil, ke mana kamu pakai, kamu infak. Jadi, dua-dua jih harus halal. Karena halal, oh, ilong nunut nafakah wajib. Ha, nafakah wajib. Ha? Nafakah wajib tetap dari nyang haleue. Nyang hareuem tetap hareuem. Na persoalan rukhsah, boleh yang halal menjadi haram, itu rukhsah. Tapi rukhsah nyan jih na syarat-syarat, nyan ka lagée pajoh bui lam laôt. Pajan barô jeuet tapajoh, na ukuran pajoh. Hai ukuran pajoh bék tutup nyawa. Mulanya hana peue laén. Nyang bék dia kon tamah lom. Ayo pakai untuk putih nyawa. Hana kupajoh maté, tapi dia tamah pajoh. Pajoh untuk ukuran putih nyawa, kon pajoh untuk troe. Nyang inan nyang haleue. Ha, maka ata-ata hareuem nyan, nyan jeuet nyang barô geupajoh lagée nyan, meunyoe hana geupajoh maté geuh. Tin nyang na si ata hareuem nyan. Ata haleue hana kan? Nyang hana geupajoh keumah geuh. Nyan. Oh, pahala magén. Tayue jak seumayang. Pakat jak seumayang ilée. Enggak. Ngon pakat nyan ka na pahala. Nyan ilée phon. Man éh na peugah nyan watée geuseumayang hana sah. Meunyoe gobnyan hana geusaja, hana sah nyan, tapi na niat gobnyan untuk berusaha jak seumayang ilée, kana pahala. Cuma hana pahala seumayang sah sagai. Man geubaca Fatihah, kana inan, kana pahala Fatihah, na geumeureutéb, kana pahala meureutéb. Kan gara-gara geutanyoe cit. Memang han sempurna that. Nyang bék tanyoe jeuet keu alasan, peue tayue singoh meusah tai seumayang. Nyan, nyoe bak ibadat ka cukup jai alasan. Ci keu bak mita eumpeuen sabe-sabe taulang-ulang. Peue tajak u blang, ipajoh itikoh, hana tapeubla silom. Ka lheueh tajak u laôt, hana ikab, dudoe tajak silom. Hana tapeugah alasan, ka lheueh kujak-jak, han ikab. Hana jak silom, usaha lom. Jadi, bék jeuet keu halangan tanyan. Pakat ka ju, teumé keudroe, lagée ureuëng peue taté na ié, lam mantong hana, ngon taté na ié tu'oh meulangue. Phon lé buhu-buhu inan. Ya kan? Jadi, bék trok bak keunan jiôh that seumiké. Keuleubôh hana jadeh, keuleubôh lagée ureuëng pajoh bu hana jadeh, pajoh bu, pakri hana meupat toh. WC hana meupat, keuleubôh hana pajoh bu ilée, padahai ka pajoh rajun tu meupat toh roi. Asai sakét meu'oh keuroi. Dia tapiké pat kutoh, pajih, putatoh ilée, enteuk pupeucai ilée, pusaté ilée, dah hana jadeh pajoh gara-gara. Ya, seumiké, ya. Ya, pulang mana? Oh, kiban cara taleuek lhée meuwoe lom. Meunoe cara nyang paleng gét, meunyoe reuncana meuwoe lom, bék maleuek aju. Daya ikan dah rencana meuwoe lom, bék ka maleuek aju, mantong. Ya, cara paleng paih that. Ha. Man meunyoe ka tateumaleuek, taleuek lhée jih, baru haleue beugaléh meunikah soe laén. Nyang gét meunikah keudroe, kon peucina buta. Man meunyoe peucina buta tujuan keunan, nyan buet jih hareuem walaupun sah. Ha, la'anallahul muhallil wal muhallalah. Ha, geukutok lé Allah ureuëng muhallil dan ureuëng nyang muhallil lahu. Ha, walaupun secara hukum jih sah, tetapi buet hareuem. Nah, buet sah pih hareuem. Lagée tanyoe seumayang ngon ija tarampok na. Hai seumayang sah, man buet tanyoe pakai ata gob hareuem. Ha, pakai até jih sah tapi haram. Nyang paleng gét bunoe tapeugah aju. Gét ureuëng nyoe rencana meudamé pun pakai mata. Rencana meuwoe pun teumaleuek. Ha, ka pasti jaweueb, ka nyan si rencana hana woe lé. Ka rencana eu gob-gob. Ya kan? Ya, eu gob-gob jih nyoe. Teungoh inan sang-sang ka nyoe han lé. Ka nyoe? Eunteuk bangkai jak uroe dan sika meunan, hai ka jiôh hana paké-paké lé. Ideh pih ka masalah ka lagée kongkong gunong tujoh. Ya, ôn tajak kon ideh. Ya inong pih meunan sit kan. Nyoe pat tamita laén nyoe. Oh, man susah ko nyoe sidroe tu. Nyang baru ka adik abang lom, kayo-kayo makan. Nyang mereka ka ceurapée-ceurapée, nyang ka adik abang lom. Dah ka kiban cara ilée, kiban cara ilée. Ha, nyan le peungalaman meunan, keujeuet bék ju ilée. Meunyoe jih, kan ka abit teumali nyan hana woe lé. Ha. Apa yang sudah diludahi, jangan jilat kembali. Kalau mau jilat kembali, jangan ludahi. Ya, benar. إن الله وملائكته يصلون